Ayyaana ayirrinsanni woyte wolqa hooggino maatenna qansoota irkisa hasiissannota Hawaasi quchumi gashshooti egensiisi. Ayyaana korkaata assatenni Tonne kume ikkitanno wolqa hooggino maatera addi addi irko assinoonni. Tenne odoono anno garinni qixxaabbino. Addi addi ayyaanna dagganno woyte afi'nohuno hoongohuno taalo hagiidhanno daafira afi'nohu hoongohura kaa'lanna irkisa hasiissannota Hawaasi quchumi gashshooti kantiiwi kaa'laanchu pirofesere Tseggaye Tukehu xawise, tayxee ayyaana korkaata assatenni quchumu deerrinni tonne kume aleenni ikkitanno wolqa hooggino maatera kaa'lo assinoonnita coyi'rino. Quchumu gashshooti wolqanni, quchumu giddo noo babbaxxitino bissa irkonni haammatu mannira kaa'lo assate mixi'neeti loonsanni hee'noommohu. Anfummonte gede albankeeno ayyaanna baalanti danchumma assineemmo gede, manchi beettira kaa'lammeemmo gede, halammeemmo gede, mitteenni hagiidhine ayyaana sayinseemmo gedeeti kultaankehu. Ko garinni quchuminke giddo quchumu gashshooti babbaxxitino irkote bu'a horonsi'ratenni umisi garinnino 10,000 saeo manna iillateeti loonsanni hee'noommohu woy 10,000 saeo irko assateeti mannira. Konni gari ayyaanaho ikkawore baxxeewo garinni gereewo, mee, bullee, zayite hattono minnate xiggana woy mine gatamarate loosono kaajjadu garinni loonsoommo. Teyo assinanni hee'noommotino kaote ayyaana korkaata assatenni hattono ficheete ayyaana korkaata assate kaa'lo assinanni hee'noommo. Sasunku ayyaani goofa geeshsha kaa'lo assa, irko assa suffaati ikkitahu. Baalunku sinu quchumara yaa dandiinanni. Baalanti yaa dandiinanni quchumu giddo noo uurrinshuwa mootimmate ikko mootimmayita ikkitinokkiti irko assitayi kaa'lantayti noohu. Kuni sufeeti harunsa noosi albillitteno. Baxxeewo gari mannaho kaa'lo assate, manna irkisate baxxiteewo jiro dihasiissanno. Afi'noyiha beeqqa, beeqqe hagiidhe sa'a ita budenkeeti, balchoomankeeti. Konne assate hasiissannohu. Sidaamu budi giddo Ficheete ayyaani rosiisaankeno konneeti. Halamme mitteenni gamba yine Fichee fichiinanni woyte ollaaho woyyeewa jawu manchi anga afi'nowa marreeti fichiinannihu. Hoongo baalu isi mine mare itawo. Ko daafira katamu heeshsho garano hatto irkisama kaa'lama boodere afi'nohu hoongohura kaa'la budenke balchoomankeeti ikka noosehu. Ko daafira Hawaasi quchumi gede konne amanyoote tarinsayi hee'noommohu. Xa assinanni hee'noommo kaa'lo irko suffaata ikkitawo, uurritawo dikkitawo. Ayyaanu sasunku goofa geeshsha kaa'lo assa, qarrammoha kaa'la, ayyaana mannu baalu hagiidhe quchuminke giddo noohu sao assate looso albillitte kaajjinshe sunfeete sunfeemmoha ikkanno. Quchumu dureeyyenna mootimma halante assitinno kaa'lo jawa ikkase kule, duuchunku tenne hajora budenna balchooma assi'ra hasiissannono yino. Quchuminke giddo noo dureeyyera ikko woloota uurrinshuwarano heedhanno sokka lawishshu gede soodinku ninke beenkanni hee'noommohu no tenne tunqo assinanni hee'noommohuno beenkanna quchumu gashshooti calla fulloha dikkino. Dureeyyeno uyitino jirooti. Quchuminke giddo togoonni manna kaa'late irkisate mannaho aa afi'rate yee hedawo manni fakkana dureeyye noonte gede kaa'late rosicho afi'nokki mannino diajino. Ko daafira mannaho aa eltote. Afi'ne aa afi'ne aate kaayyo afi'ra eltote. Ko daafira baalunku kaa'lamate roso, irkisamate looso, hoongohura aate looso bude balchooma assi'ra hasiissanno yitanno sokka heedhae. Xa assinanni hee'noommo kaa'lora irko assitunkere, kaa'litunkere, ollaa ollaahono ninke anfoommokkiha anfummokkinnino anfoommo garinnino manna kaa'litanni noore baalaho lowo galati nooe. Manna kaa'la, irkisama, halama budinke balchoomanke ikka hasiissanno. Konne budenke balchoomanke lende boowirsira hasiissanno yitanno sokka nooe. Sidaamu daga diru soorro ayyaana Fichee Cambalaalla mannimmate guunte millimmonni ayirrinseemmo yaanno massagote qaalinni Hawaasi quchumira tuqu ispoorte harinsoonni. Ayyaana aanteteno babbaxxitino amanyootuwanni ayirrinsannitano kulloonni. Danielu Qaasumihu amanyoote harunsino. Lamu kuminna tonaa lewu Sidaamu daga diru soorro ayyaani Fichee Cambalaalla Dotteessa tonaa mittunna tonaa lamunni bayiru gudumaalinni hananfe aantanno lame lamalara ayirrinsanni. Ayyaanano babbaxxitino qixxaawubbanni ayirrisa hananfoonniha ikkanna techo soodono Fichee Cambalaalla mannimmate guunte millimmonni ayirrinseemmo yaanno qaalinni Hawaasi quchumira Maas Ispoorte woy Tuqu Ispoorte amanyoote harinsoonni. Hawaasi quchumira sumudaho guurate 12 saatenni hananfe harinsoonni millimmora Qoqqowunna Hawaasi quchumi jajjabba loosu sooreeyyenna ogeeyye hattono quchumu teessaano leeltinnoha ikkanna battalate leellinohu Hawaasi quchumi gashshooti kantiibi kaa'laanchu Pirofeeser Tseggaye Tukehu Fichee Cambalaalla mittimmanna baxille ayirrisama amaddinno ayyaana ikkasenni ispoorteno konne amuraate sufate doogo fantannote yino. Ficheete ayyaani Sidaamaho lowo tiro afi'rino ayyaanaati. Lowo dhagge afi'noommo ayyaanaati. Sidaamimma, Sidaamu daga balchoomi, budi leellawo ayyaanaati. Kuni ayyaani kalqete ayyaanaati. Baxxeewo gari Bayiru Gudumaali Hawaasi giddo noohura Sidaamu mine minisi fichaahano ikkiro Bayiru Gudumaalisira iibbino gari Ficheete Cambalaallate ayyaana ayirrinsayi. Hawaasi quchumino wosina adhawo quchuma ikkasinni ji'lawo quchuma ikkasinni baxxeewo garinni Ficheete lamala iibbitawo gede Ficheete ayyaani iibbawo gede wosininke dayirono woyyeewo garinni ayyaana ayirrise fulawo gede Sidaamu daga calla ikkitukki kalqe barra daggahura lowo turiste daggahura lowo wosinu daannohura ikkadu gari wosina adhate qixxaambayiiti hee'noommohu. Ficheete lamalara ayirrinsanni ayyaanna giddo woy ikkitubba giddo mitte dagate ispoorteeti. Teyo assinanni hee'noommotino iseeti. Daga quchumu daga quchumu teessaano ispoortete maate babbaxxitinoti biirote sooreeyye baala noowa Ficheete ayyaana korkaata assatenni ispoorte loonsanni hee'noonnihu. Ficheete giddo noo hornya, Ficheete amanyoote bude seekkine kullanni hee'noommo yaate. Ayyaanu miinjunna dagoomittete horosi jawa ikkasinni horosi afi'rate quchumu ga'labbo agarsiisatenna boohaarshu battalubba qixxeessateno wo'ma qixxaawo assinoonnita coyi'rino. Hawaasi quchumi keerunni keeraanchimmate egennamino quchumaati. Konni gari dagate ledo jawa hasaawa assatenni ikkado hasaawa assatenni daga wosina adhitanno gede, qooxeessase agadhitanno gede, ollaase agadhitanno gede, baalunku qaesi nafarase agadhanno gede wosincho adhanno garinni qixxaawo assinoommo. Ga'labbote wolqano ikkadu garinni qixxaabbino. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Woga, Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jaggo Agenyohu Fichee Cambalaalla babbaxxitino amanyootuwanni ayirrinsanni yee, tini tuqu ispoorte mitte ikkasenna aanteteno haammata qixxaawubba noota huwachishino. Babbaxxitino qixxaawo mootimmate gede assinanniiti keeshshinoyihu. Assinanni keeshshinoyi qixxaawo giddo mitte hala'lado dagate xaadooshshinna Ficheete lamala loosi jawiidi dargaati amadaahu. Ficheete lamala woy kaarnivaalete akata afi'rino garinni quchumaho babbaxxitino qixxaawooti assinannihu. Mitte dagoomu ispoorteeti, wole kayinni doogimaru dodanshono albaanni qixxaawino. Wole babbaxxitino dagoomu bissa mereero lekkate kowaase no. Tini siiwo goyoonsha heewisamate heewo albaanni higgeeti qixxaabbe noohu. Hakkuyi gobbaanni iskeeti boordete no, maarchingi baandete, Hawaasi quchumi giddo kifile katammate geeshsha babbaxxitinota base qixxeessate kaarnivaalubba qixxeessate amuraati konni gedensaanniiti haraahu. Fichee Cambalaalla giddose amaddino amuraate woleho leellishate qeechu wo'munkuho yiino sooreessu, tenne ispoortete millimmonnino wedellaho xawinsannitanna wo'munku hagiirrunninna keerunni ayirrisanno gede loonsanni hee'noonnita buuxisino. Bashsho Fichee Cambalaalla mannu bidhanyootu gede asse la''anno kowiicho Hawaasi quchumi giddo noohu. Hatte kayinni babbaxxino garinni hatti bidhote buicho ikkitukkinni tenne dagarano injo ikkitinota leellishateeti. Ispoorte ha'ne abbinannihu ispoorte baxilleho, ispoorte mittimmate, ispoorte keereho, ispoorte baalura dagoomaho e'aakkiwi dino, ispoorte turizimete nummorono lowo injo afidhinote. Hakkuyi daafira baalanka mallaaddakkita ikkase bikki baalanti daga Sidaamu gobbaanootino konni quchumi giddo heedhaati baala Sidaami qoqqowi giddo heedhaati tenne Fichee Cambalaallate ayyaana aneho yite fiileeffatte ayirrisira dandiitaa gede Ficheete keeraanchimmano alba leellinshohuno alee tenne ikkitoe leellishate. Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishiinerichi Kalaa Firew Areerihu, ispoorte fayyimmatenna wolootta horo afi'rasenni ganyine loosa hasiissanno yee, ispoortete widoonnino aja dumera ayyaanu hornya xawisa agarantannota xawisino. Mittu Fichee dagginotanna diru soorro ayyaani gamba yinota dagatenna dagoomaho egensiisateeti. Wole widoonni daga fultinoti mittinaatu xa la'inanni woyte diru badooshshi nookkiha jajjabbaannu, shiinqaaddu, mereerimu wedelli yawo meyahu labbaahu leellino. Kuni amma'note badooshshi dino. Koye ikkinohura mitto assita mittoonsita Fichee mittoonsita ispoortenni mitteenni fulle ka'ne loonsayi Ficheete mittinaate malaate leellishate. Tuqu ispoorte beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni ispoorte baxillenna mittimma ikkasenni Fichee xawissanno yite Fichee keerunni ayirrisante gumulantanno gede agarranninsari fultannotano coyidhino. Teessaano caacceessitanni afantanno heeshshote oolto ajishate hagaagganno daddalaano seeru hanqafo giddora eessate looso loonsoonnita Wondo Gennetete quchumi gashshooti egensiisi. Tenne hedo tittirorano Daliili Qaasim. Quchumu daddalunna dikkote latishshi borro mini sooreessi kalaa Selemooni Waarimohu quchumu teessaano caacceessitanni noota heeshshote oolto gargarate hixamanye loonsanni hee'noonni yee, gidu, maalunna wolootta shaqaxxa aana ragimale waaga leddanno hagaagaano daddalaano seeru hanqafo giddora eessine gashshootu deerrinni murroonni waaginni hirtanno assinoonnita xawisino. Konninnino gaashe tonnu kumira iillishshinore lamalu kumira hirtanno gedeno assinoonni yiino. Ayyaana korkaata assatenni zayite, sukkaarenna bullee maamarrate widoonni dagoomaho tuqinsoonni yee, Maalu mini aanano mootimma waaga murte harunso assitanni afantannota huwachishino. Mite mite quchumu giddo loosidhanni leeltanno daddalaano coyidhanni, daddalu fajjo fushshidhenna haaroonsidhe loossanni nootanna seerunna wodhote garinni dadda'litanni afantannota coyidhino. Ikkirono abbinanniwa leellanno waagu lexxo eelaho dagoomu geeshshano xiiwo kalaqannota coyidhe, heeshshote oolto kalaqanno akatinni ragimale waaga leda hasiissannokkitanna gashshootuno ikkado harunso assa agarantanno yitino. Odoo quchumu mootimmate xaadooshshe hajo borro minite. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke, ayyaanunni qixxaabbino pirogiraamma ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.